Happy birthday, Lola! Asawa, awak ko'y bracelet na na. Oh, bitog mo na yung Ay. At ang gusto ka tong banggol ra. Ito yung ganahan. Ay. Taguot na mga bawa. Wa ka dyan iyang papa. Uy, gahitin-hitin si ka. Bagay pang ligo. Gahitin-hitin. Iting-iting. Taguot na lang. Itudo ka na taas. Bukton kaya sinog ng kamot. Ipatat. Ala. Ariel. Ito. Uy. Hey guys, welcome to the vlog. Alam niyo, umayar ko na kayo. Hindi ko na kayo. Ayun no, tagal. Hindi, sakay mo na lahat ng dito. Pamilan. Ano ba yan, Kimberly? Mag-picture ka nga sa akin yung mic. Okay na. Okay lang, mag-picture. Bani ito atong itong-tong ni Dani. Oo, tama. Atong itong-tong na si Jan. Ari doy. Revise. Kay para kana mo Dani ang Correct. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. God ever bless you. May God ever bless you. Ngiti yun. Happy birthday to you. Hey, happy birthday! baby. Maglay. Oh, lagi speak po. Wa ba ko spaghetti? Ato ba sa chapter kaya? Ato ka straight ka Country road. Walang country road. Walang spaghetti. Pagkano naman pasa-pasa. Lansi. Country road mamaya lang siya. Anjara. Asa po na bigla nung ay natin magamay. Natin gamay. Dang sa Simple sa idea. automatic to. Ginanon mo, babalik. Wow. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Hello, friends. Ma. Hello, friends. How are you, my friends? Ma.
2, 3. Na. Nagtaka ka. Padapli natin Kimberly. Kimberly. Uy, padapli na. Gamit ang tao. Gamit na agad mga Hindi nakatakip mukha mo. Video. Ay. Video with picture. Video na ni? naanata karon. Ante, asa ta, ante? Karon naanata karon sa Busay Falls. Busay Falls, kami. Lubok ni sa lubok. Busay Falls. Ang sa inganda ni. Busay Dream Falls. Kuan, ro sa ni? Busay Dream Falls Resort. Wow. Naanata ni abot na ta sa place sa Lubok. Lubok. Ang ilang mga kuan Busay Dream Falls Resort. Welcome. Ako ang Welcome to Busay day. Padapin day. KJ Creation. Welcome ka na, video sila. Welcome to Busay. Welcome to Busay Dream Falls, the beauty of nature. Wow. Ala, bugat ra ba na Jason pag magkuan mo nilang sila. Pag kuan mo nilang sila. Uy. Nay. Oh, hi. Lab. Ha? Oh. Oy, lab. Hi, Tats Afa. Busay po. Busay Falls. Busay po duro ni buto. Ever nakaligo. Sir, Hi, be. Hi. meron. Popcorn. Kim, ka na. Na skin. Ayukin na. Say hi. Nice po there. Ilay. Ano ba ganun na? Na ba ni parang marag-ticket? Okay na, pinamasod? Mga turista, oh. How are you? Wow! Welcome to Busay in Lubok, Bohol. So guys, here we are. Hi, Lai! Eli. Wow, nice man na silang mga hair, oy. Gusto ka ikaw, bida? Wow! Sugo ng ganyan.